Abanyabuhweju West omu district ya Buhweju bakugamba nguto n'amajane baberire kizibu babire bine MP w'ekyanga ekyo bamushaba kuba kizari mukuru oguniko kubagaruka mati koko mwarebe ngo uteze mwaraba munuzaga kakorabo enguto ziri mu nshozi ko kugikoro kwezoku okoze kurukwija urwito rwarwafira so hati interview ninge zo kureba ngo twabitebekanisa twakora inguto ico kubaje cyakabiri twine biti byebwegese inguto mbe nazi ko ziraho urwito rwito rwa korasi urwito rwenda ine ko rwanera ngarango urwito rwa leta rwagaruka umuteka akaba kabaruyibireho bagiye kortoroza side ndisho mwantira kurangu inguto zona zakorwa zaza apteka abantu batunge muhanda bargayo bazo mutari bazo marwaru bana bazo mushono turya abahinzi b'amajyane ngo gafitagiza Buhweju nangwa na nyine ndi umuhinzi w'amajyane ni ekazi kwingura makumyabiri imyaka 3 hine tweka yaza kwata ine ntasya yona kabahinzi b'amajyane tumushaba atuyambe haciteki atwongere hamutindo gwitu gw'amajyane kandi atereze imbuto zitu mureba turyo mu mberambi imbuto nimbi nazo azitebenkanisize atekoransi nisto tsemererwe situnguke no mu nshongejo borekire no kwerarikiro kubagizire kurukurwo mu kutera karuka NRM akomugongo kandi akahwire akabiremo kutinatinibwa kugira ngo batuyambe mu karuhu hitwa Buhweju icyo kubanza tugire security kureba ngo abantu tubatinatinserezebwa tubagurwa abantu bayicwera mu kuko akaruka simukwana kagera kata yotore sero ambulance konga ntetenga ambulance ya kabiri kugira ngo hatemwe yaza kuri ya Buhweju ya kuriya yabahangana n'engaju na cyahenda hatugire ambulance n'iju ezenya kishana gaburire burere Buhweju West erimo amagombora 8 kandi abantu bana nibo besimbrante beyo myishengero abarimu Ephraim Biraro John Bosco Karisa Begaba Wilson na Bright Oscar Umugandi abatura bakashenyo mu rubushenyisha ka municipality begitiro mu kibina cya kata abo kurwanisa ubworo bashomesibwo kume byo bahangwa no kubishomesaho nyonyine enku ninguzenku ukichatse kimwe shiringirwa so umuntu nayiza gure enku zenku 3 enku 5 arakuza kuteka akakero ko buhungana na kero yemyewe ebiyateka tubukushyaki kustimu so shanga ngo umuntu na basukura sente nyijyangu kira mwe yakwe nagura akakero kembuzi ati kwa kuteka ebinyebwa abo kubona ati na kosti yaki ati cyo ni hano hango bwensi baza kuvumaraho okushoko biro mufitemo imiti umukora biro mweka gw'ikiyungu cyo kubanza cyongere indwara umbantu kansa zihaha na allergies n'amisho kuma icya kabiri umushana gutakwaho prolonged droughts ushanga emisernento cy'amezi byayoma na nebisharira kuma abo kubitwe kata kuri hakurundana sente punga turya hakora bumwe togetherness abo kwantu tayayirana hati wotakunda musenje mwensa ngo mukata tinkuza munini kashobwire bwo kutayare kuburashike kutso kutora betu betakura mukanye ugatwesha ngo mu group gikwanisa mutwaza kugira ki twaza kura mukanye ekibineki kikatandika bamwe abakristo ba St Paul's Church of Uganda Kashenyi omurubushenyi ishaka municipality zizenderera kikakige cyo kwimusyana scratch my back I scratch yours so twatandika tutere mitwari 10 mutugurira nente tutungente yo mucyushu tukantwenda gukora farming kandi gukora zero grazing konka members abamwe bakabatinente so twagira ngo tuterane sente buri yomwe buri kwezi buri umuntu akatere mitwari 10 ejo kaba eri mitwaro miliyoni 1.20 tukutandika tuziherezo muntu tumugurrente antu barahangamwe ekingo birahanteji emberire mbwe no muziri abukubente ekampereza amasha nagakora mu manure nagito mu rutoke nayihamwe ndijo nahinga emboga niyihamu sente nazikora mu ebintu byinji munonga ekitwaba nitwega ho kucira munonga twanitwega hakuri sente turi kuhinga obunyanso bucocire obu niba bwigatire ninga shibutsindagire migasho otema obunyansi buce ente erya ninge mbuze ninge ntama
irya bice konke sharura mu cango bwa nyuma y'ebyaba batayayireho mu rwentu wa Bushenyi uwo mu kugora kuri sente n'ebindi amakuru agasha kwa Ben Muhozi.